Kechengsi North East Unsung Heroes Red Carpet Social anong-e kelong Dhorom Sing Teron aphan karcho. J.I. Kathar pen Rupsing Teron kachepho alam ke along Langtuk Teron asomar atum non anta ning kangsamse alamthe pherangke amei along chepaklang. 12 angdeng KASA Club Football Championship kachepate angdung kiti. Diphu Pilgrim Club atum Langhin aphan ball 2 pen keperem. Kardom, neli Karbi Prime Time abirta thanbang Sami Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Lamarjan arongsopi Mumbai along non hetjong North East Unsung Heroes Red Carpet Social anong-e kedengdun tokbang Dhorom Sing Teron aphan Phaikuni 20 arni Center for Karbi Studies lapen Heritage Learning Program atum archodam. Karbi alam jutang jubat, lammet lamchong, kangsir kangchap atiri kiri atokbang Dhorom Sing Teron aphan Lamarjan arongsopi Mumbai along non hetjong kechengsi North East Unsung Heroes Red Carpet Social anong pajirpon tanglo. Phumen phulok nene atum aphan kepajir laso anong-e tokbang Teron asangho aphan nong-e kelong atheng pu kehok aputhak Center for Karbi Studies lapen Heritage Learning Program atum ning karong chipi lapen chehoksi nong-e nongme kevan abangphu aphan Phaikuni 20 arni Diphu rongsopi along kedo aboha along damsi archodam lapen kurvangthu pajir. Karcho amei along Lammetbo Sikari Tisso, Diphu Government College athanbang Maggie Katharpi, Diphu Basic Training a Principal barim Sadhona Rongpipi lapen Heritage Learning Program keja abangpi atum chetongdun. মই কৰিছোঁ বা যিটো নতুন পুৰুষৰ মানুহবিলাকে কৰাটো মই বিচাৰিছোঁ। অন্ততঃ এই ধৰণৰ পুৰস্কাৰে এক ধৰণৰ সজাগতা সৃষ্টি কৰিব বুলি মই ভাবোঁ। আৰু এই গোটেই এৱাৰ্ডটোৰ লগত এই কথাটো গুৰুত্বপূৰ্ণ বুলি মই ভাবোঁ। J.I. Kathar pen Rupsing Teron kachepho alam ke along Langtuk Teron asomar atum non anta ning kangsamse alamthe kachepaklang aputhak pherangke amei Phaikuni niphai 18 arni kepadopon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kedamtang Phaikuni niphai 15 arni Rong Arak Ronghang Rongbong along Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron pen J.I. Kathar angbong kachepho alam ke Karbi Recho pen kangsai padosi pejutponlo. Bonta alanglitum lam kachepho along Langtuk Teron ahembang atum aphan kapatipon aputhak aning kangsamse lang pusi Phaikuni niphai 20 arni pherangke amei kepadopon along alam chepaklang. Lasi aphrang pen EM Rupsing Teron aphan keputang ateng rat angno Langtuk Teron asomar atum aphan diya chohang hiti ke ning ingsamse puta Longbir Teron, Edison Teron lapen Mensing Teron atum pherangke amei along ningje. Mane ningduk alam. Alangtum chepajutkok pule nelitum aphan abangke non anta kopi apotsi Rupsing Teron abang inut a-EM, KAAC along alang inut a-EM pu cheputanglo pulote rat kacharipon abanglo. Alangli matha peme nangji apotlo. Non Gandhi Sankalp Jatra along alang rat alongsi alang ningjelo. Lasi nelitum aphan ta rat alongsi nangchingduk nangji pu alamsi nelitum Teron ahin pen ta nelitum, Teron ahambang pen ta nelitum labangsi la, lapu-an jongsi alang nangklem pulote lapen te nelitum aning ingsampo. Nephusar, nephu ke Langtuk apot. Netum aphan nangrokloklo apot. Lasi labangke nangtum non mei along chepajutkok, nangtum compromise det pusita nangtum ha recho ahem along, recho ahongjai along nangtum chepajutdamkok, netum nangchinidunde. Bonta nangtum la nangkachingduk abangke nangtum kaningjevek abang Teron asor aphan chingdukvek nangji pu abangke ne mei along ta batai batai laso bostu abang pulo. Lapen halaso mei along alangtum koson pen lone mane Teron asor aphan ke alam abangke roponlo pusita diponchek. Bonsita isi ning kangsamse alam abangke lahelo. J.I. Kathar pen Rupsing Teron kacharbok alam along nelitum Langtuk Teron ahembang aphan kapephopon alam abang diponjoi asonsi theklonglo. Lasi halabangso alam aputhak pini nelitum ahin pen kipudai abangke akai Rupsing Teron aphan nelitum apor pen an arjiding pen ta inghong-iklo je Langtuk Teron akorte Sam Teron pu nangpaklang thek pulote nelitum ahin pen nong-e kipi aphan ta nelitum kachesik do. Lasi halaso arni lethot sita Nongbisar arni lithot sita nelitum arni pen asapso vet sita nong-e alangliphan panong pipon. Bonsita alangli nelitum aphan Langtuk Teron akorte Sam Teron do pu nangpeklang thekthedet apot nelitum Langtuk Teron ahembang asomar asomar atum ningduk ponlo. Phaikuni niphai 20 arni Diphu Pilgrim Club lapen Langhin Irakdao FC angbong pathusi 2019 aningkan abaha 12 angdeng KASA Cup Football Championship kachepate pajut pontanglo pusi Vothatlangso pen nelitum apherangke nelitum along birta nangpale. KASA lapen Vothatlangso Sport Association pen Serdihun pathu aklam along kepado KASA Cup Football Championship Diphu Pilgrim Club lapen Langhin FC angbongsi angdung kiti chepate pon. Kachepate pupu angbong chedaikoi ajok aphi arong kachidur pensi kehai kerem chepatini. Diphu Pilgrim Club atum Langhin FC aphan ball pumni thapsi angdung kiti anong-e parisim. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen ari asangho EM, MAC, MLA atumsi kehai a-club aphan nong-e sita 20,000 lapen kerem a-club aphan sika 10,000 penpen nong-e pajirpon. Monsing Tisso chikimo amen pensi laso kachepate panongpon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpik sinang. Start here, ride anywhere. Isan Motors authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance available here. For more information, contact 7002805342 and 8812805591, or you can mail isanmotorska@gmail.com. A huge Deepavali Dhamaka offer on electronic appliances. So complete your home with electronic with the best technology. Come and grab with the best offer on LED TV 24 inch with the best price of only rupees 5,000 with 1 year warranty. 32 inch of rupees 7,300 only. Android Smart TV of 40 inch, 45 inch and 55 inch at the lowest price. On special offer in inverter battery, Luminous and inverter battery with solar, iron and steel bed with an affordable price. For more details, kindly contact 8812053818, 9365632872 or 8638198316. Citra Electronic Shop located at Bokolia, Diphu Road, 782482, Karbi Anglong, Assam. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ali cho-endun ik tha. Varsai keme lake chiklo jon throk aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso number 6001213664 along humri iknon. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. a perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Vangtha, vang-iktha, electronic ahormu nanglitum ador kijumhek pen longpon-ikji. Lasi apor pachetondun pen varsai keme cho-endun-ik sinang. Nanglitum longpon-ikji lake fridge along a-brand LG, Samsung, Sony, Whirlpool, Haier. TV along a-brand do lake LG, Samsung, BPL, Akai. Washing machine a-brand lake Samsung, LG, Haier. Lapen ke dothulang plastic chair, table, steel lapen plywood furniture lapen ke solar inverter ta longpon-ikji. Lasi nanglitum nanghumri-iknon Ashok Prasad Chattery, Bokolia Electronic and Electrical Akulat, Bokolia Main Market, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihina mo pi puthot birta along vangthulo. Phuloni constituency keparlo center along Phaikuni niphai 20 arni local MAC pen self help group atum aphan longhong aso keron abirta pherangke Rustom Tokbi pen birta nangpale. Center along self help group hum 37 atum aphan Phuloni constituency a MAC Dorsing Ronghang lapen alangli chor sangpi Sabina Teronpi atum arideng pen akejoi longhong aso keron pado. Labangso amei along Phuloni KCS ameiphu lapen Phuloni BJP Mahila Morcha ameiphi lapen akaprek kaprek atum chetongdunsi longhong aso keron amei along ardi pidun. MAC Ronghang pen koson pensi ale kelongji ma lahai alam aputhak ta self help group atum aphan than pachinidun. Upper Dikrong SGB arong Kathar Ingti arong along Phaikuni niphai 19 arni APHLC aro kesengdam abirta KAT News asahem along birta nangpale. Arni kangsam porphai 4 apor malom pen rat ameipi kapamanpon along Rakesh Terang pensi mei chepahemphuponlo. Labangso amei along APHLC ameiphu J I Kathar, APHLC lamjai abang Angtong Ingti Kathar, dunmeiphu Rajesh Tisso lapen SGB, GB pen chenglok APHLC klembangphu bangphi atum chetongdun. Alohi aman pen kachetongdun APHLC asong japo atum pen APHLC akemang alam klardak pen rat ameipi along than pachini tekang. Pharo isi angbong pen 74 do. Seta nonke ilitum la election along kechokche pen apot vote kepidun la phak ok ani la, lapen pharo isi pharo pho laso poisa pen apot ilitum vote kepidun kethekthe pen apot nonke pharo angbong pen Karbi muluk bang pharo angbong pen Karbi ke bang 44 vetlo ke. 44 vetlo. 44 vetlo pulote kopilo? Lo ateng ke, aron ateng ke, pharo angbong pen bang phokep sosi. Jongsi Karbi ante, la-ansi Karbi Anglong pu unji. Nonke bang 44 vetlo. Abinong ke Karbi Anglong kalilo nonke. Ilitum lasi army atum ta pulo Karbi Anglong ke vir-etlo. Kipu-i adim lahelo. Non Karbi Anglong kalilo. Aron ateng pen ke. Bang 44 vetlo. Pharo angbong pen ilitum. Non ilitum Sixth Schedule pura Karbi Anglong pu kepu-i bom longlok ke hala ladak ketok do ho, la lo along, ain along ketok do, Karbi Anglong ke Sixth Schedule area lo pu Karbi Anglong pu dak ketok do ko. Lasi kedo bom chot arat. Lapen Sixth Schedule jongsi kenangji ante bang pharo angbong pen bang phokep sose ke tribal atum nangji, inglong aso atum nangji. Lapen Upper Dikrong along APHLC aro keseng mesen ingsamjin pen pachunpon pusi birta ripdunlong. Karbi Prime Time abang ke lapu-an si kangton peklo, dome thakme, kurvangthu.